Хөрмәтле укучылар, һеҙҙең иғтибарығыҙға Ғайса Хөсәйеновтың «Ете ырыу» хикәйәһенең аҙағын тыңларға тәҡдим итәбеҙ. Оло табында башлыҡтар, аҡһаҡалдар менән ултыраһы Айҙар Сәсән был юлы әле һаҡал-мыйыҡтарына беленеп кенә килгән йәш илкенсәктәрҙең, егеттәрҙең күңелен күреп, гәпләшеп ултырмаҡ өсөн үҙ тирмәһендә кескәй табын ҡормаҡсы булды. Йөҙйәшәр Сәсән оло табындарҙы күп күргән, хәй-хөрмәттәрҙе күп татыған. Уға хәҙер тарих, хикәйәт тыңларға, ҡар һүҙҙәр ишетергә һәүәҫ, уларҙан фәһем, аҡыл йыйыр йәштәрҙе йыйып, табын ҡороп, әңгәмәләшеп ултырыу хозурлыраҡ. Айҙар Сәсәндең тирмәһе оло аҡ тирмәнән әллә ни йыраҡ түгел. Уң ҡулда, ҡалҡыу ерҙә. Тирмәһе шаҡтай ҙур, 9 ҡанатлы. Табында бер ҡурайсы «Ете ырыу» көйөн көйләп ебәрҙе. Уға йәштәр ҡушылып, ҡеүәтләп алды. Күгәрепкә ятҡан Урал тауы, етелә ырыу илдең төйәге. Ирен яулап үлгән иркәйҙәрҙең шунда ята изге һөйәге. Йыр-моңдан дәртләнеп, шул уҡ ваҡытта һағышланып өлгөргән йәш илкенсәк ошо «Ете ырыу» йырының тарихын да һөйләп биреүен үтенгәс, бер аҙ ғына тына, уйлана биреп, Айҙар Сәсән уратыңҡырап, һалмаҡ ҡына һүҙ асты. Уландар, йә дәртле, йә үтә һағышлы булып ишетелгән йыр-моң халыҡтың ысын-ысындан күңел көҙгөһө ул. Шуға ла ул һине моңландырып, уйҙарыңды әллә ҡайҙарға алып китә. Берсә ул моңдан йөрәк өҙгөс аһ-зар ишеткәндәй булаһың, берсә ҡайҡаулы уран, ат тояғы тауышын тойғандай итәһең, берсә ҡоштар тауышын иҫләйһең. Йырҙың моңонда уҡ үткән хәлдәр, халыҡ тарихы яңғырап ҡалғандай миңә, ә башҡорт йырҙарының күпселеге үҙе үк ниндәйҙер бер ваҡиға, тарих менән бәйле. Әлеге йырланған «Ете ырыу» йырының да үҙ тарихы бар. Шуны ла әйтәйем әле, уландар. Ир-егеттең егетлеге ҡоро ғәйрәттә, таҫыллыҡта ғына булмайынса, башында булыр аҡылында, күңелендә ятыр инсафлыҡта ла. Ирмен тигән ир кеше ил-йорт йолаларын да йолалай беләлер. Ололарҙы ололоҡлар, ата-бабаларының изге эшенә, оло тарихына аманат итеп ҡарар. Һәр хәлдә тамағы туҡ, өҫтө бөтөнгә генә ҡәнәғәт булып, бүтәндәргә аңшай булмаҫ. Бөгөнгөһөн дә, үткәнен дә ҡәҙерләй белер, киләсәген дә онотмаҫ. Тарих тигәндәй, ата-бабаларҙың бер аманат һүҙен дә иҫтән сығармайыҡ. Башҡортмын тигән башҡортҡа 70 төрлө һөнәр өҫтөнә 7 быуынға саҡлы үҙенең ата-бабаларын, үҙ ырыуының шәжәрәһен, ил-йорт тарихын яҡшы белеүе шарт. Һеҙҙең һәммәгеҙҙең дә шуның тәүге 2 шартын үтәүегеҙгә һис шикем юҡ. Ә бына ил-йорттоң боронғолоҡ тарихын сала-сарпы ғына белеүегеҙ ихтимал. Боронғораҡ иген сәсмәгән, бесән сапмаған, фәҡәт мал аҫрап, һунар итеп йәшәгән олатайҙарыбыҙ, мал-тыуарын ҡуйы үлән сәскәле утлатып, йәйен үреш, ҡышын тибен эҙләп, ырыу-ырыу эркелешеп, ер-һыуҙар кисеп, гел күсеп йөрөр булғандар. Ололар һөйләгәндәренән ишетеүемсә, башҡорттар Алтай тауҙарынан Уралғаса, Уралдан Оло Иҙелгәсә күсеп йөрөгәндәр борон. Хатта бер заман, бынан 300-400 йылдар әүәл, Ҡара диңгеҙ, Дунай һыуы буйҙарынаса китеп ҡышлар булғандар имеш. Ни өсөн тиһәң, ул яҡтарҙа ҡыш йылы, ҡар йоҡа, мал-тыуар тибенлектә ҡышлай. Яҙын-йәйен тағы ҡубарылып төньяҡҡа, Иҙел, Урал буйҙарына ҡайтыр булғандар. Аҙаҡ башҡорт ырыуҙары урмандары өҫкә ауып килгән, йәйләүлектәре лә ярайһы мул, үләне бил бауырына еткән Урал тауы буйҙарына ҡайтып, шул тирәлә ныҡлап төпләнгәндәр. Урал-Иҙел буйҙарындағы муллыҡ, һалҡын ҡыш, ҡара урмандар күсәбә ата-бабаларыбыҙҙы ултыраҡлыҡҡа күсергә, ҡышлар бурай өйҙәр, мал ҡаралтылары һалырға зарурат иткән күрәһең. Үҙҙәре лә киң далаларҙағы яман баҫҡынсыларҙан боҫор өсөн һиллерәк, байманыраҡ тау-урманлы, йылға-күлле төбәктәргә төпләнеүҙе хәйерлерәк тапҡандар булһа кәрәк. Улар төньяғында ҡамалы ҙур йылға Сулман Иҙелен дә үтеп киткәндәр. 10-нсы быуаттар самаһында күпселек башҡорт ырыуҙары ҡәбилә-төбә булып буралы өй, ҡаралтылы ауылдарҙа йәшәгәндәр инде. Ҡышҡылығын ауылда ҡышлап, йәйен генә бөтә мал-тыуары менән йәйләүгә сығып китер булғандар. Мал аҫрауға һунар, солоҡсолоҡ, игенселек, алыш-биреш кәсебе өҫтәлгән. Олоһоу буйҙарында ҙур-ҙур ғына ҡалалар үҫеп сыҡҡан бер заман. Ҡала тигәс тә уларҙы хәҙерге таш ҡалалар менән тиң күрмәгеҙ тағы. Ул замандағы башҡорт ҡалалары бәләкәй генә булған. Улары ҡала тип түгел, ҡәлғә тип атау дөрөҫөрәк булыр ине. Ҡала ул шул ҡәлғә һүҙенән килеп сыҡҡан да инде. Улар бик уңайлы йылға моронона йәки ҡалҡыу ергә һалыныр булған, йә яйлыраҡ ергә ҡорғандар.
Шуның тирәһендә осло имән баганалар менән ураткандар. Кәләгәне йәнә тәрән соҡор, ур менән уратып алгандар. Уға һыу ебәргәндәр. Ур аша күпер эшләгәндәр. Кәләгәлә дүрт тарафынан ғәҙәттә 4 тәпәш бурама манара яһагандар. Шуға 4 ҡапҡа ҡуйғандар. Төндәрен йә хәүеф-хәтәр мәлдәрҙә күпер күтәреп ҡуйылыр булған. Ғәрәп илсеһе 922 йылда Болғар иленә барышлай шулай уҡ башҡорт ерҙәренә һуғылып үткән икән. Был хаҡта ғәрәп илсеһе Ибн Фаҙлан яҙып ҡалдырған. Шулай болғарҙар менән килешеп, яҡын ва алыҫ илдәр менән аралашып, донъялары бер аҙ бөтәйеп, мал-тыуарҙар ишәйеп, ауыл-ҡалалар шәбәйеп, һөнәр кәсеп эштәре алға китеп арыу ғына ғүмер иткәндә, күпме йылдар үткәндер, бер заман ҡояш сығышы яғынан ғәләмәт яман яу күпеп ябарылған. Аҙаҡ донъяға яманаты таралыр, Сыңғыҙ хандың яуы була был. Ул яу шул хәтле ҙур, икһеҙ-сикһеҙ далаларҙы ябып, яр булып килә икән. Әллә ни хәтле ғәскәр менән бөтә ғаиләләрҙе, бала-сағаларҙы, мал-тыуары, мөлкәте менән бергә килгәс, ул иҫ китмәле имеш. Бер заман Сыңғыҙ үлгәс, Батый хан Болғар дәүләтен ҡыйратып, ауылдарҙың көл-күмер итеп, ҡалаларын харабай хәленә ҡалдырып, оло Иҙелдең аша сыҡҡан да рус кенәзлектәре еренә инеп киткән. Татар-монгол яуҙарынан һуң башҡорт йорт ерендә бер нисә ҡат яу ҡырғын булған. Шуларҙың иң ҡурҡынысы Туҡтамыш хан заманында Аҡһаҡ Тимерҙең яуы булғандыр, моғайын. Ул яу Башҡортостан ере аша 1391 йылда үткән. Әлеге ҡараҡайынан арыраҡ Ағиҙел ярында Буран бейҙең ейәне Ялыҡ бей батыр был яу менән аяуһыҙ алышып ҡараған, ләкин еңелгән. Өҙлөкһөҙ яу. Хан төмәндәрҙең тәхет өсөн үҙ-ара янъялы менән бер заман Алтын Урҙа хәлһеҙләнеп, тора-бара төрлө ханлыҡтарға бүленгәс, башҡорттарҙың бер өлөшө Ағиҙелдең түбән яғына, Ыҡ Сәрмәсән буйҙарына, Ҡазан ханлығына, икенсе өлөшө Йүрөҙән, буйҙары, Себер ханлығына, көньяҡтағылары Һаҡмар, Яйыҡ, Дим буйҙары, Ноғай мырзаларына буйһоноп, ырыуҙар тарҡаулашып, айырымланышып ҡалғандар. Бер заман Сысҡан йылында Аҡ батша Ҡазан ҡалаһын алған, ханлығын ҡыйратҡан. Шунан күп тә ваҡыт үтмәгән, башҡорт ырыуҙарының бейҙәре, аҡһаҡалдары йыйылып кәңәш ҡорғандар, Аҡ батшаға вәкилдәр ебәргәндәр. Кәңәш түңәш иткәндән һуң үҫәргән ырыуынан Бикбау бей, Бөрйән ырыуынан Иҫке бей, Ҡыпсаҡтан Ҡарағужаҡты, Тамяндан Шағали Шаҡманды вәкил итеп Ҡазанға ебәрергә булғандар. Улар Аҡ батшаға барып баш һалғандар. Үҙ ер-һыуҙарына башҡорттар үҙҙәре хужа икәнлектәренә ярлыҡаш алғандар. Яһаҡҡа һуҫар, ҡондоҙ, бал түләмәккә вәғәҙә биреп ҡайтып киткәндәр. Шулай башҡорт ырыуҙары үҙ ихтыяры менән Аҡ батшаға баш һалғас ҡына бер аҙ иркен тын алып ҡалғандар. Элек айырымланып ҡалған ырыуҙарҙы ойошторорға форсат та тыуған шунан. Бер саҡ ырыу башлыҡтары, аҡһаҡалдар йыйылып, йәнә кәңәш иткәндәр. Азаматтар, ырыу башҡа булһа ла, бауыр бер бит. Үҙ-ара татыулыҡта, даулашты бөтөрөп, бер халыҡтай булғанда, йорт илебеҙҙә имен булыр, хәүеф-хәтәр ҙә аҙ булыр ине, тигәндәр. Ете ырыуҙың берләшеүе ана шулай булған. Ошоноң хөрмәтенә йәнә оло йыйын, бәйге ҡорғандар. Шуның ҡомартҡыһы итеп, оҫта ҡурайсылар, йырсылар әлеге ете ырыу йырын сығарғандар. Уны оло йыйындың бар халҡы ла яратып, үҙ итеп отоп та алған. Ете ырыуҙың берләшеп килешеүенең бер билдәһе итеп, Йылайыр һыуы буйындағы Имәнтауҙағы бер 100 йәшәр имән ағасына ете ырыуҙың 7 төрлө тамғаһын ҡыҙҙырып һуҡҡандар. Һуңғы ваҡиғалар уландарым барыһы ла минең күҙ алдымда үткәндәре. Байтағына үҙем шаһит. Аҡ батшаға вәкил булып барған башлыҡтарҙың күбеһе үҙегеҙ үк күреп белеп тораһығыҙ, быйылғы йыйыныбыҙҙың түрендә бына тигән ир-азаматтар. Шуның менән тарих хикәйәтем дә тамам, ахыры, уландарым. Айҙар сәсән был ете ырыу хикәйәтен һөйләп бөтөп, йәш ҡунаҡтары үҙ тирмәләренә таралашҡан саҡта етегән йондоҙ ҡойроған көнсығышҡа ныҡ ҡауышҡайны инде. Ә хәҙер, балалар, хикәйәнең авторы тураһында мәғлүмәт тыңлағыҙ. Ғайса Батыргәрәй улы Хөсәйенов хәҙерге Ҡырмыҫҡалы районының Үтәгән ауылында 1928 йылда тыуған. Өфө ҡалаһында 9-нсы башҡорт интернат мәктәбен, хәҙерге Рәми Ғарипов исемендәге 1-нсе республика башҡорт гимназия интернатын тамамлаған. Башҡорт дәүләт педагогия институтында, хәҙерге Башҡорт дәүләт университетында, Мәскәүҙә аспирантурала уҡый. 1954 йылдан Тарих, тел һәм әҙәбиәт институтында эшләй. Ватандаш журналының тәүге баш мөхәррире була. Ғайса Хөсәйенов әҙәбиәт белгесе, яҙыусы-прозаик, журналист, йәмәғәт эшмәкәре.
Уның «Алдар батыр» киссаһы, «Рудасы Исмәғил», «Пугачев фельдмаршалы» исемле повестары, «Ҡанлы 55», «Батырша» тип аталған романдары бар. Ғайса Хөсәйенов — Башҡортостандың халыҡ яҙыусыһы. Хөрмәтле уҡыусылар, һеҙ башҡорт яҙыусыһы Ғайса Хөсәйеновтың «Ете ырыу» хикәйәһенең һуңғы өлөшөн тыңланығыҙ.